Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 470 пушар пулнӑ. 48 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ вут-ҫулӑм. Ҫӑлавҫӑсем палӑртнӑ тӑрӑх ку енӗпе ака вӗҫӗ, ҫу пуҫламӑшӗ уйрӑмах синкерлӗ. Ҫынсем кил таврашне тирпейлеҫҫӗ, хуҫалӑхсем ҫӗрсене ака-суха валли хатӗрлеҫҫӗ, ҫине-ҫинех асӑрхаттараҫҫӗ пулин те ҫӳп-ҫапа, типӗ курӑка ҫунтарса тӗп тӑваҫҫӗ. Ҫунтарма юрамасть пулсан ӑҫта хумалла-ха ӑна? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Тӑвай районӗнче пулнӑ май тӗпчерӗ ҫак ыйтӑва. Йӗпреҫ районӗнче кил таврашне тирпейлес шут тытни ҫакӑн пек инкек патне илсе ҫитернӗ. Ҫак эрнере Ҫӗнӗ пурнӑҫ поселокӗнче тӳрех икӗ ҫурт ҫунса кайнӑ. Кил хуҫипе мӑшӑрӗ те ҫӑлӑнайман. Паллах, вӗсем те типӗ курӑк е ҫӳп-ҫап ҫунтаракан ытти ҫынсем пекех ҫӑлавҫӑсен сӑмахне ӑша хывман. Тӑвай районӗнчи Тӗмер ялӗнче те ытти ҫӗрти пекех ҫуркунне кил-ҫурт таврашӗнче ҫеҫ мар, масар ҫинче те тирпейлеҫҫӗ. Хӑрнӑ туратсене типӗ курӑка пуҫтарса илеҫҫӗ. Килен-каяна ҫӳреме те меллӗ пултӑр, пушар тухасран та упрать ку. Типнӗ курӑк тивсе илесси часах. Кашни масар ҫинче пирӗн евроконтейнерсем площадка тетпӗр. Ҫав площадка икшер контейнер. Эпир МУП ЖКХпа договор тунӑ. Вӗсем пире ҫак контейнерсем тусан централизованно мусора илсе тухатпӑр та полигона турттараҫҫӗ. Ҫавӑнпа вырӑнта эпир кунта ним те ҫунтармастпӑр. Эпир кашни ҫулах ҫак ҫамрӑк ачасемпе Тӗмер масар ҫинче пуҫтарӑнатпӑр та супӑнь тӑватпӑр. Мусорсене пуҫтаратпӑр, мусорный контейнера пӑрахатпӑр, контейнерне илсе каяҫҫӗ, а туратсене айккине тӑкатпӑр та вара ӑна пысӑк машин мӗне илсе каять. Урамсем типсе пынӑ май ял хушшисене те тасатма вӑхӑт. Тӑвайӗнчи ҫӳп-ҫапа коммунальник управляющи компани турттарать. Ытти чухне ялсене машина эрнене иккӗ каять пулсан, халӗ ытларах та. Пӗрлешӳ ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, ял тӑрӑхӗн администрацийӗсемпе пӗрмай ҫыхӑнура. Контейнерсем тулса кайнине пӗлтерсен ҫийӗнчех машина яраҫҫӗ. Паллах, контейнерсем килти ҫӳп-ҫап валли ҫеҫ. Анчах тавралӑха тирпейленӗ вӑхӑтра йывӑҫ тураттисене е типӗ курӑка михӗсене тултарса контейнер лапамӗсенче пуҫтарма ыйтаҫҫӗ. Кашни ял поселенийӗсенче халӑхпа ӗҫ пырать, халӑха ӑнлантаратпӑр. Ҫак ҫӳп-ҫаппа мӗнле усӑ курмаллине, ӑҫта ятарлӑ пирӗн контейнерный площадкӑсем пур. Ҫав контейнерный площадкӑсенче контейнерӗсем пур. Ҫӳп-ҫапа, мусора пурне те ҫак контейнера илсе тухмалла тесе ҫунтарма юрамасть. Ку ҫунтарнӑшӑн административная ответственность пур, штрафлаҫҫӗ уншӑн. Халь пин ҫак апрель уйӑхӗн вӗҫӗнче пин халь 15-16 машин таранччен илсе тухатпӑр пӗр кунне. Пин халь кашни кун рейса тухать 3-4 машин. Пин техника хатӗрӗсем ҫитеҫҫӗ. Кирлӗ пулсан эпир ятарлӑ темелли трактора та кӑларма пултаратпӑр. Алпа теме май ҫукрах вырӑнсенче. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен пушар хӑрушлӑхӗн ҫӗнӗ йӗрки вӑя кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫуртсен таврашӗнче кӑвайт чӗртме юрамасть. Апат пӗҫерме мангалсене ҫуртсенчен 5 метрта вырнаҫтармалла. Ҫӳп-ҫапа ҫунтарма е кӑвайт чӗртме ял администрацийӗсен ятарлӑ вырӑн пӑхса хумалла. Вӑл ҫуртсенчен 50 метрта, хырлӑхран е ҫамрӑк вӑрманран 100 метрта пулмалла. Ҫулӑма хупӑлчӑллӑ пичкере чӗртсен 2 хут ҫывӑхрах вырнаҫтарма юрать. Анчах тавралӑха типӗ курӑкран тасатмалла. Ҫывӑхра пушар сӳнтермелли хатӗрсем пулмалла. Ку кулленхи йӗрке. Вырсарни кунран вара республикӑра пушара хирӗҫ ятарлӑ йӗрке вӑя кӗрет. Ҫавна май ҫынсен вӑрмансене кӗме юрамасть. Вӗсен ҫывӑхӗнче тата ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче ҫулӑм чӗртмелле мар. Пӗчӗк кӑвайт та кил-ҫурта, ӗмӗрӗпе пухнӑ пурлӑха тата ҫын пурнӑҫне тӗп тума пултарать. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев.